Kuerz virum nächste Gaming Café melle mer eis dann nees mat enger Episod vu VGLU Next. An zwar hunn ech dobäi e puer Informatiounen, wat dann um Gaming Café den 15 Oktober leeft. An mir ginn nach e bëssen doriwwer eraus, well et ginn nach e puer Eventer, déi deemnächst ustinn, scho bekannt sinn, awer nach net op dësem Gaming Café stattfannen. Sou, fänke mer gläich mol un. Gaming Café, Samsdes dës Woch, de 15 Oktober, wéi ëmmer, wéi gewinnt ab 6 Auer zu Koplescht bis owends spéit 2 Auer moies. Sou, mir hunn déi nei Spiller do, also Den Alpenmilch stellt eis do seng Playstation 4 zur Verfügung, grousse Merci dofir! Dir kënnt um Gaming Café lo Dragon Quest Builders uspillen, FIFA 17, Fast Racing Neo, do ass en DLC rauskomm, an Paper Mario Color Splash. Also alles Spiller déi esou zwëschen September an Oktober rauskomm sinn, kënnt der alles um Gaming Café enke uspillen. Grousse Merci wéi gesot un den Alpenmilch deen seng Playstation 4 hei zur Verfügung stellt. Dann hu mer en Street Fighter 5 Tournoi am Fighting Corner. Genau Informatiounen kritt der hei op eisem Facebook Site, ass natierlech och wéi ëmmer verlénkt an der Videobeschreiwung. Dann kënnt et och sou lues zum Halloween an mir feieren dat e bësse méi fréi bei eis an zwar och lo um Gaming Café. Dir kënnt äech natierlech selbstverständlech verkleeden an déi bescht Verkleedung kritt dann villäicht och nach en Sloppy Joe spendéiert. Mir hunn do och e puer grujeleg Gedrénkser fir äech, do kënnt der roueg mol laanscht kucken an mol kucken ob der äech traut dat ganzt dann och ze konsuméieren. Sou, dann hunn ech nach eppes an zwar Ass dat eppes wat Leit déi scho méi laang bei Videogames derbäi sinn oder halt dat Ganzt méi laang verfollegt hunn, déi wëssen dass Oktober e spezielle Mount ass am Punkto Videogames.lu a Gaming Café. Nämlech feiere mer dëst Joer 5 Joer. An dat wëlle mer natierlech och feieren. Allerdéngs feiere mer dat lo net op dësem Gaming Café, mee um nächsten. Dat heescht um nächsten gëtt et dann en anstännege Kuch. Problem ass, mer hunn den 23 Oktober eis Jubiläum an leider krute mer de Gaming Café net op deen Dag reservéiert. Vun dohier, anstatt en ze fréi ze feieren, feiere mer en dann léiwer e bësse méi spéit, also am November eréischt. Do kënnt der dann och laanscht kommen. Wéi gesot, et wäert sech lounen. Dann hunn ech nach eng Informatioun fir Äech, déi och am November eréischt usteet an ech wëll do d'Leit net e bëssen duerchernee bréngen. Et geet ëm d'Pokémon-Turnéier, wat mer launchen. An zwar ass do jo schonn gëschter den Infovideo erauskomm, wéi genau den Turnéier opgebaut ass, wat d'Reegele sinn, wéi eng Pokémon gebannt sinn. Kuckt Äech de Video eng Kéier duerch, en ass och an der Videobeschreiwung verlénkt. Do gitt der alles gewuer wat der braucht oder wat der net däerft derbäi hunn. An et ass esou, mir ginn Äech do schonn ee Mount Zäit, dass der Äert Team halt opbaue kënnt. Jo, ech denke mol, dass jiddereen säin Team schonn zesummen huet, awer deen een oder aneren sammelt vläicht nach e puer Pokémon zesumme fir do ze kämpfen. Hei ass gesot, dat ass am November, net dëse Gaming Café, also net am Oktober, am November. Denkt wann ech lift drun, et ass och grouss am Video ugedeit, et ass am November. Nëmmen dass d'Leit net duerchernee ginn. Wéi gesot, hei kënnt der och wann der Training Froen hutt, iergendeppes, do kënnt der Äerch un déi meescht aus der Crew wenden. Ech menge mir hunn 3 Pokémon Spiller op mannst déi am kompetitive Beräich Ahnung hunn, déi kënnt der Äerch dann ëmmer. Do kënnt der Iech ëmmer e bëssen ëmfroen, wat da sou leeft a wéi een et genau mécht. Mir maachen do och dozou nach en interessante Stream lo déi nächst Wochen. Do kënnt der roueg rakucken. Dat gëtt zimmlech cool. Mir wäerten do e Pokémon breeden an en warscheinlech och trainéieren op e kompetitiven Niveau. Dat heescht EV an DV wäert berücksichtegt ginn. Ween net weess wat et ass, alles an dem Stream wäert der nach gewuer gitt oder dir kuckt den Infovideo oder dir wennt Äerch un de RealPain, den President oder u mech. Dat ass Äerch iwwerlooss. Wéi gesot, mir erwaarden Äerch do. An vill Gléck dann an deem Turnéier. Sou, da si mer och schonn duerch. Elo nach eng kleng Umierkung, nämlech haut den Owend op YouTube Gaming. Wäert den Alpenmilch en ganz interessante Romhack streamen an zwar Super Mario 64 Last Impact. Ech mengen dat gehéiert grad hei sou ran. Mir si jo och mat eisem Super Mario 64 Projet grad am Gaang, deen och richteg gefeiert gëtt, wat zimlech erstaunlech ass. Awer mir soen do natierlech e grousse Merci fir dat ganzt Verfolgen an de Feedback ass och genial. An ech mengen dat passt ganz gutt lo zesummen. Also en Owend Youtube Gaming, Alpenmilch live Last Impact. Och wéi gesot an der Videobeschreiwung verlénkt. An domat sinn ech fäerdeg fir haut. De Gameplay deen der am Hannergrond gesitt ass mol enker kee Mario Kart 8, jo tatsächlech, oh hei, et ass Splatoon. Also wéi gesot hunn sech Leit gefrot, ëmmer Mario Kart 8, well elo ass Splatoon do. Wann der en anert Spill wëllt gesitt, da musst der dat schreiwen. Bis dann an ciao.